بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ГӀемерав чиясул суалги баккула, абизеги абула, Аллагьасул калам, Къуръан, щайила рещтӀинчӀеб киназдаго бокьарав чиясда бичӀчӀулеб мацӀалда. Перевод гьабун цӀаланиги, жибго гӀараб мацӀ цӀаланиги, бокьараб гӀараб мацӀ лъалев, простой. Цинги бокьарав чиясда бичӀчӀулеб мацӀалда щайила рещтӀинчӀеб Аллагьасул калам Къуръан. РещтӀун гьечӀо гъоб гъодин, гъолъие гӀалимзабаца бачунел руго гьал хадур рехсарал гӀиллаби. Цо абунани, щибаб заманаялъул аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кьолеб букӀун буго Аллагьас мугӀжизат, гьунар, къуват, гьадаб заманалда жаниб бищунго цинги гьунар цӀикӀкӀараб, гӀадамазул цебе тӀураб, гьадаб гьунар къезабулеб, гъолдасаги цӀикӀкӀун кьолеб букӀун буго гьунар. Цинги, масала, ГӀиса аварагасул заман, гӀалайгьиссалам, букӀун буго тохтурлъи кутакалда тӀибитӀараб. Кутакалда тохтурлъи цебе тӀураб, тӀибитӀараб заман букӀун буго. Досие мугӀжизалъун кьун букӀун буго, цинги бецав чиясдаги, расги канлъи бихьулареб бецав чиясдаги канлъи бихьизаби гӀадинаб, хӀатта хварав чи чӀаго гьави гӀадинаб. Хварав чи. Гьеб мугӀжизат кьун букӀун досие. Муса аварагасул заман, гӀалайгьиссалам, букӀун буго цинги сихӀру гӀемераб. СихӀру чагӀи тӀибитӀараб, сихӀрулъи цебе тӀураб заман. Цинги досие кьун букӀун буго, цинги гъоб мугӀжизатлъунха, киназулго сихӀру къезабулеб. Цинги гъосул гъоб кодоб букӀараб гӀансаялъул борохьги лъугьараб, дол сихӀру чагӀазул, цинги дол гӀунсбузул дозулги лъугьун букӀун гъоб борохь, алъ дов киналго дозул долги кӀун кванан эхе къулчӀараб. Цинги гьагъадинаб мугӀжизат кьун букӀун буго цинги гъосие, Муса аварагасе, гӀалайгьиссалам. Гъодинан нилъер аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, асул заман букӀун буго цинги пасахӀалъи тӀибитӀараб, цебе тӀураб. Назмаби, шигӀраби, цинги пасахӀатго кӀалъай, намёками кӀалъай. Цинги кӀалъаялъул рахъалъ гьунар бугел, цоцалъ къацандулел шигӀраби гьарулеб заман. Элъ цинги хӀатта бицуна, цо кӀиго шагӀир къацандулаго, цебеги бицун букӀани ккола дица гъоб, цоцалъ къацандулеб бищун бергьараб кӀиго шагӀир вукӀун вуго, назмаби гьарулев чи, гъозул цояв вукӀун вуго дова, цинги нохъодаги вахчун, цинги гьал кинабго жоги рехутун, гьал шигӀрабазда тӀад чӀаравха. Гьанже гъосулъ къацандулев гьав цояв, цинги дов жиндаса цеве тӀун гурого чӀечӀеб мехалъ, дов чӀвазе чиги ритӀун, довги чӀван, дов чи тӀадвуссун вачӀунеб мехалъ, асда данде ккун вуго дов чиясул кӀиябго яс досие инсуе къаде квенги босун унел. Кваназе жоги босун дуе нохъоде унел. Азда, ай ясазда лъаларе гъов, гъос гъов эмен чӀван вукӀин, аз гьикъун буго, нижер эмен щиб гьабулев тарав дова нохъода абун. Гъоз данде абун буго назмуялда, кӀалъалел рукӀун гъол цоцаздаха. ШигӀру тӀибитӀараб заман букӀунха, кочӀодалъун кӀалъалел рукӀун цоцаздаха. Цинги гъов чияс данде абун буго: «فإن أباكما في الغار», нужер эмен дова нохъода танаха абун. Доб шигӀруялъул бащалъи абун буго, байталъул, кочӀол куплеталъул цояб рахъ. Гьанже ай кӀиего хадугъун йиго, гъодинаб цебетӀураб заман букӀун, вахӀ. «فإن أباكما في الغار», нужер эмен дова нохъода тана, гьас гьаб рахъалъул бащалъи абичӀогури, гьаб бакӀалда букӀине рекъезехъин буго «قد قتل», чӀвазеги чӀван абураб рагӀи. Гьас нижер эмен чӀван вукӀине ккола абун, гьав чи чӀван ва кӀиего ясалъ. Дове щолел гъоги чӀван ватун. ГьагъадигӀанги пасахӀалъи тӀибитӀараб заман букӀун, нилъер аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рещтӀана Къуръан пасахӀатаб. Киназего пасахӀалъи къинабулеб. Бокьа-бокьарав чиясда бичӀчӀулареб. Гъваридал гӀалимзаби гурого хадув гъолареб. Цо рагӀиялъул, цо хӀарпалъул чанго батӀияб магӀна бугеб. Бищун пасахӀатаб гӀараб мацӀалда. Цинги гъол гурелги гӀемералъун руго хӀикматал руго гъоб, цинги щивав чиясда бичӀчӀулеб мацӀалда, простой мацӀалда рещтӀунгутӀиялъе гӀемерал хӀикматал руго. Цинги нилъеда лъалелги руго, лъаларелги руго. Динлъидал цинги доб Къуръан бокьа-бокьарав чиясда магӀна бичӀчӀулеб, хадув гъун вахъунеб жо букӀунаро. Гьелъ доб Къуръан бичӀчӀарал чагӀаздасан букӀине ккола нилъеца хӀукму, шаргӀалъул хӀукму боси. Цинги гъоб бищунго доб Къуръан-хӀадисалдасан, жодуца Къуръан-хӀадисалда гуро жал божуларо, Къуръан-хӀадисалда гуро жал нахърилълъунаро, гьел гӀалимзабиги гьелги, гьел мазгьабалъул имамзабиги, гьелги нилъго гӀадин гӀадамал руго, нилъехъого гӀадин гъалатӀ гьезухъаги ккезе бегьула, гъалатӀ кколарев чиги вукӀунаро. Цинги мунагьалдаса, гӀайибалдаса цӀунарав чи цохӀо авараг гурого вукӀунаро, Аллагьасулги аварагасулги калам кӀиябго буха, гъалатӀ гьечӀеб жо, элда жал нахърилълъунел абулел чагӀи, цинги гъолда гурелъул нахърилълъунел. Гъол нахърилълъуна лъида? Цо пуланавлъун вугев гӀалимчиясда, дов гӀалимчияс гьадин абулеб бугин доб Къуръаналдайин абулеб. Гурищха? Гурогун доз Къуръаналдасан гурелъул босулеб. Къуръаналда гьадин абулеб буго, гьаб аят гьаб пуланаб жоялъе бугеб буго, гьалъул хӀукму гьадинаб буго, гьалъул магӀна гьадинаб буго, абулев гӀалимчиясда лъидал гъол нахърилълъунел. Къуръаналда гурелъидал. Цинги гьединлъидал гъол Къуръаналда нахърилълъунел, Аллагьасда хӀукму босулел гӀалимзаби, нилъ нахърилълъунел гӀалимзаби гъол рукӀине ккола суннаталъул агьлуялъул божи бугел, нилъ мекъи ккечӀого рукӀине ккани. Цинги жакъа заман буго, мунафикълъи гӀемерабха, лицемерие гӀемераб заман буго жакъаха. Лицемерие, мунафикълъи кӀиго батӀияб букӀуна гъоб. Цо букӀуна тӀасан кӀалалъ Аллагьасдаги аварагасдаги божулаги абулел, какги балел, кӀалги кколел, гӀадамазда бихьулеб бакӀалда диналъул ахӀкамалги тӀуралел, жанисан рекӀелъан Аллагьасдаги божуларел, аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, божуларел. Цинги гьеб буго бищун квешаб мунафикълъиха. Бищун хъубаб, бищун чорокаб, бищун квешаб, хӀатта купруялдасагицин квешаб мунафикълъи буго гьебха. Цинги кӀиабилеб буго, мунафикъасул гӀаламатал рукӀуна. Ай, жинца бицунеб жоги, ракӀалда гьечӀеб жо кӀалалъ бицинха. Жив жаниса рекӀелъа вугев хӀалалъ вихьизавичӀого, батӀайса вихьизе гьави гӀадамазда. Жаниса бокьараб, цинги гӀадамал гьечӀеб бакӀалда бокьараб чороклъиги гьабулев, бокьараб мунагьалдеги жив унев, бокьараб хиянатги гьабулев, цинги как-кӀалалъулъгицин гӀадамал гьечӀеб бакӀалда кӀварги гьечӀев, тӀасан какги балев, кӀалги кколев, цинги михъ-мегежги исламалда рекъарав, ретӀел-хьитги исламалда рекъарав, лъикӀав муъминчилъун, бусурманчилъун вихьизавиха. Цинги гьел мунафикъзаби какун, дов щай бицунеб буго нилъеца мунафикълъиялъул? Цинги нилъецаго хал гьабизе, нилъеда жаниб бугебищил гьагъаб нифакъ, гъолъул гӀаламатал. Нилъ ругелищ унго-унго бусурбаби, унго-унго муъминзаби? Гъолдаса цӀунизе рукӀине цо нилъго. КӀиабизе цойгиязулъ бихьараб мехалъ, дол мунафикъзабазасаги нилъго цӀунизе рукӀине. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: إن المنافقين يخادعون الله. Гьел мунафикъзаби руго, жодоца Аллагь гуккулайилан. وهو خادعهم, живго Аллагьги вугев хӀалалъ, гьел мунафикъзаби гуккулел. Кин? Цинги тӀасан бихьулеб бакӀалда гьабураб жо, гӀелин гӀадамазги кӀодо гьарураб, гӀадамазда униланги ккараб, тӀасан бугеб жо гӀелин абун, жаниса ракӀ-ракӀалъ гъоб тӀаса бугеб хӀалги гьечӀогун, Аллагьги махсараде кколел, гъодина ругилан гӀадамазда ккезабун гӀадамалги махсараде кколел, хӀакъикъаталда Аллагьас ани гъодин рукӀиналъухъ наказание анибгоги гьабичӀого, гӀадамазда гъорлъ гъолги гъодин бусурбабилъун хӀазе тун, къиямасеб къоялъ гъозие наказание гьабизе букӀунха. Гьагъадин Аллагьас, Аллагьги вугеб хӀалалъ эл махсароде кколел. Жал гьадин лъикӀал рукӀинчӀеяни, жал гьадин телеанищ абун ккезабунха Аллагьас гъозда. وإذا قاموا إلى الصلاة, какде рахъараб мехалъ, قاموا كسالى, кӀвахӀалго, бакӀго рахъунел, бокьичӀого рахъунел. Какде рачӀин букӀаха, рахъин букӀаха, какил ургъелха, диналъул кӀварха. يراءون الناس, жодоца гӀадамазда бихьизе гьабулеб гӀибадат-гӀамал. ولا يذكرون الله إلا قليلا, жодоца Аллагь рехсей жодор цӀакъ дагьаб гуро букӀунарел. Аллагь жодоца цӀакъ дагь гурони рехсоларел. مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. КӀиго къукъаялда гьоркьор жал ругел, цин гьазухъехун гьетӀулел, цин дозухъехун гьетӀулел. Цояб рахъ жодоца тӀаса бищичӀел. ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Аллагьас тӀовитӀичӀев чи лъицаха тӀовитӀилев? Абулеб Аллагьас Къуръаналда мунафикъзабазул хӀакъалъулъ аят. Цоги аяталда Аллагьас абулеб: بسم الله الرحمن الرحيم، إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Цинги гъол мунафикъзаби жужахӀалъул бищун гъоркьияб тӀалаялда рукӀуна. ولن تجد لهم نصيرا, эзие квербакъулев чиги вукӀунаро. Щай мунафикъзаби капурзабаздасагицин какарал? Щайгурого, дозул, капурзабазул цохӀо куфру бугоха. Азул куфруги буго рекӀелъ. Цинги ракӀ-ракӀалъ божулел гьечӀелъухъ гъол. ТӀасан гӀадамалги махсароде кколел руго гъоз, цинги Аллагьги махсароде кколел руго гъоз, тӀасан бихьизеги гьабун. Куфруялда тӀаде гьагъаб лицемериеги буго тӀаде. Элъ капурзабаздасаги наказание цӀикӀкӀараб буго мунафикъзабазе. Аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاث من كن فيه فهو منافق». Цинги: «آية المنافق ثلاثة», мунафикъасул гӀаламат лъабго буго абунги буго. Лъабго жо жинда гъорлъ бугев чи, гьев чи мунафикъ вуго, кигӀан как баниги, кӀал кколев вукӀаниги, жив бусурманчи вугилан ахӀделев вукӀаниги, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щиб гьеб лъабго гӀаламат? Жинца хабар бицунеб мехалъ, харбилъ жинца гьереси бицунев, إذا حدث كذب، وإذا ائتمن خان, жинде аманат божилъи гьабураб мехалъ, аманаталъе жинца хиянат гьабулев, жамагӀаталъ цо хӀалтӀиги тӀадкъан тун вуго, цинги бокьараб хӀалтӀи букӀаха гъоб. Яги цинги Аллагьас цо пуланаб жоги тӀадкъан тун вуго. Хъизан-лъимал хьихьи, гъозе воспитание гьаби, динги аманатлъидалха. Цинги гъолъие хиянат гьабулеб буго гъос. Аманаталъе хиянат гьабулеб буго гъос. وإذا وعد أخلف. Цинги жинца къотӀи гьабураб мехалъ, рагӀи кьураб мехалъ, гьаб рагӀи хвезабулев, гьаб кколарев, къотӀи тӀубаларев. Гьеле гьев чи мунафикъ вуго абулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго, цинги кигӀан как балев вукӀаниги, кӀал кколев вукӀаниги, жив бусурманчи вугилан ахӀделев вукӀаниги. وكان صلى الله عليه وسلم يضرب مثلا للمؤمنين والمنافقين والكافرين. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мисал тӀамуна муъминзабазеги, мунафикъзабазеги, капурзабазеги. كمثل رهط ثلاثة وقعوا إلى نهر. Цо цинги кӀалал гӀурул рагӀалде ккараб лъабго къукъа гӀадамазул. Лъабго чи теха. فقطعه المؤمن, муъминчи гъоб гӀор бахун, кӀал бахун, лъар бахун довехун лъугьарав, ووقف الكافر, капурчи довехун лъугьинчӀого анивехунго чӀарав, ونزل فيه المنافق, цинги ав мунафикъ гъове гъотлъе лъугьарав кӀалахъе гӀурулъе, وإذا توسط, бакьулъе щвараб мехалъ, عجز, гьанже довехундай вилълъина, гьанихундай вилълъина абун жив чӀарав. فناداه الكافر, дов капурасги ахӀулев асда: هلم إلي, датӀа гъанкъизе чӀоге, гьанивехун вачӀа абун. وناداه المؤمن, довехун вугев муъминчиясги ахӀулев асда: гьанивехун вачӀа, цинги хвасарлъизе абун. فما زال المنافق يتردد, гьедин шакдарулев гьанивехундай вачӀине, довехундай вачӀине абун шакдарулев вукӀуна мунафикъ, بينهما إذ أتى عليه الماء فغرقه, тӀаде гӀорги бачӀун, лъарги бачӀун, гьеб бакӀалда живги гъанкъулев гьеб кӀалахъе. فكان المنافق, гьединлъидал мунафикъ, لم يزل في شك, шакдарулев вукӀуна кидаго, حتى يأتيه الموت, хвел тӀаде щвезегӀан гьесул шаклъи къотӀулар. Цин гъудузулъ Хадуб Маказулъ гурищ? Цинги цоги хӀадисалда абуна: «مثل المنافق كمثل الشاة». Мунафикъасул мисал буго чахъдал мисал. «العائر بين الغنمين», кӀиго рехъемалда гьоркьобе ккерахъулеб. «تعير إلى هذه مرة وإلى هذه مرة». Цин гьаб рехъада аскӀобе унеб, азда гъорлъейда билълъина абун, хадуб доб цо рехъемалда аскӀобе унеб. ГӀали асхӀабас абулеб буго гьадин: «يأتي على الناس زمان». ГӀадамазде бачӀине буго замана. «لا يبقى من الإسلام إلا اسمه», исламалъулги диналъул цӀар гурого хутӀичӀеб, «ومن القرآن إلا رسمه», Къуръаналъулги хатӀ-сурат гурого хутӀичӀеб, «يعمرون مساجدهم», жодоца машгитал къачӀалел, «وهي خراب», гъол машгиталги руги хӀалалъ чӀунтун, «من ذكر الله», Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталдаса чӀунтун. Машгиталги къачӀалел, жаниб чагӀиги рачӀунарел. «شر أهل ذلك الزمان», гьеб заманаялъул бищун квешалал, «علماؤهم», гьеб заманалъул гӀалимзаби руго. «منهم تخرج الفتنة», гьел гӀалимзабадасан бачӀине буго къотӀибе питнаги, «وتعود إليهم», эзулго бетӀералдеги буссинеги буго питна. ГӀалимзабаз лъидал питна гьабулеб, диналъул рикьалаби гьарулеб? Гьединго ГӀали асхӀабас абураб рагӀи буго, радияллагьу гӀангьу: «أقل ما يلزمكم لله». Бищун дагьаб нужеда Аллагьасе гьабизе тӀалъулеб жо, шукру абизе ккелаха. «أن لا تستعينوا بنعمته على معاصيه». Аллагьас кьураб нигӀмат шукру гьабизе кӀвечӀониги, хатеби Аллагьасе гӀасилъиялъе хӀалтӀизабуге. Аллагьас нужее кьураб нигӀмат Аллагьасе гӀасилъиялъе хӀалтӀизабуге. Как минимум гьеб гӀайги гьабе нужеца. ШагӀрани абулев имамас «ЛавакъихӀул Анвар» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго: «وقد اقتضت الحكمة الإلهية عدم اتفاق الخلق كلهم على الاعتقاد في واحد منهم والإذعان له». Аллагьасул билълъанхъараб гӀадат буго, Аллагьасул халкъалда жаниб билълъанхъараб гӀадат, нух буго, Аллагьас гьабун билълъанхъараб жоха, киналго цинги Аллагьасул вализабазда гъорлъа цо валиясе киналго мутӀигӀлъизе риччангутӀи. О вокьизе, осдехун игӀтикъад гьабизе, осда нахърилълъине риччангутӀи. وفي ذلك سر خفي, гьелда жаниб буго Аллагьасул балъгояб хӀикмат, абулеб буго гъос. Гъоб хӀикматги бицунеб буго. الإيمان نصفان, иман буго кӀиго, кӀиде бикьараб жо, кӀиго бащалъи. نصف شكر، نصف صبر. Бащдаб Аллагьас кьурал нигӀматазе шукру гьаби, бащдаб Аллагьас тӀаде биччараб балагьалда сабру гьаби. Цинги Аллагьас кӀиде рикьана халкъ, цоял жодоца Аллагьасул лагъзаби ритӀухъ гьарулел, гъол рокьулел, гъозде инкар кколарел, гъозухъ гӀенеккулел, гъозда нахърилълъунел, цоял данде рахъарал. Щай? Аллагьас жиндир вализабазе жалги рокьарал, жоде игӀтикъадги бугел, жода нахъги рилълъунел чагӀи гьариялъухъ нигӀматлъидал гъоб, шукруги гьабун, доб иманалъул бащалъилъун бугеб шукруялъул кириги камилго гъозие щвезе букӀине, цойги тапа бижана Аллагьас гъозда данде рахъарал, гъозде инкар кколел, гъол какулел, гъол рокьуларел, гьагъазул какиялдаги, гьагъазул заралалдаги, гьагъаздасан жодое щолеб рахӀат-хвеялдаги сабру гьабун, гьаб иманалъул кӀиабилеб бащалъилъун бугеб, балагьалда сабру гьабиялъул гьагъаб гӀибадаталъул кириги гьагъазе щвезе букӀине. Гьаб кӀиябго гӀибадат гъоз гьабизе букӀине. Гьедин ратиларищха гъол вализабазе кӀиябго гӀибадат щвезе рукӀине данде рахъун? Жакъа хӀисаб гьабураб мехалъ, хал гьабе нилъецаго. Жакъа заман буго, цинги бицунеб жо гӀемерабха, гьабулеб жо дагьаб. Кутакалда ислам модалда бугебха. Гьаби гуроха, бицин модалда бугеб. Исламалъул, диналъул, цинги шаргӀалъул хӀукмабазул, диналъул хурхарабазул бицин кутакалда модалда бугеб. Диналда тӀадчӀарав кӀвар бугев вукӀа гъов, диналъул кӀварго гьечӀев, как-кӀалгицин гьечӀев вукӀа гъов, цинги гӀалимчи вукӀа гъов, жагьилчи вукӀа гъов, кутакалда исламалъул бицин модалда бугеб. Бицине бокьулеб кутакалда, обсуждение гьабизе бокьулеб. Чиясда гӀадамал гурони живго вихьулареб. ГӀадамазул гӀайибазул гурони, жиндирго гӀайибал ругищали пикрицин гьабулареб. Гъолда жиндаго живго жинда тӀад хӀалтӀулареб заман буго жакъа. ГӀарац, дуниял гьеб бокьи, гьеб аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги رأس كل خطيئة, кинабниги мунагьалъул бетӀер бугин абулеб жо, гъоб буго гъолъул кьучӀда бугеб жо гьеб буго гьеб. Цинги гьелъ нилъеца, диналъул вацал, цинги диналъул бицинеги, обсуждать гьабизеги лъалел чагӀазухъ те. ГӀалимзабазухъ те гъо. Цинги щибаб жоялъул специалистал рукӀуна гури. Гъоз жиндир-жиндир специальностьги хӀалтӀун вукӀа гъов. Цинги диналъул специалистазухъ диналъул бицинеги те, малъизеги те, гьабизеги те. Агьлулъун гурев чи гъолъе къаге гъоб суалалда. Цинги даже обсуждать гьабуге, كل ميسر لما خلق له. Кинавниги чи Аллагьас цо жоялъе вижун вукӀуна. Щибаб чи цо-цо жоялъе вижун вукӀуна Аллагьас. Жив вижарав жоялъе хӀалтӀе чи. Цинги гъоб, нилъеца цинги бицун букӀана гъоб, бищунго иблисалъ гӀаммал гӀадамал гуккулеб, бищун иблисалъул хӀила-макруялъул бищун квешаб хӀила-макру буго, гӀаммаб халкъалъе гьабулеб щиб? Церехъабазул гӀайибазда хадур лъугьине тӀами. Гъозул гӀайибал рихьизари. Цинги гъозул гӀайибал рихьараб мехалъ, гъол рихинарищха? Рихараб мехалъ, нахърилълъинищха? НахърилълъинчӀеб мехалъ, къосинарищха? Гьеле гьелъие гӀоло. Гьелъ цинги нилъедаго гурхӀизе заман щун буго. Аллагьас гьабулелъе тавфикъ кьегиха. Цинги гъов диналъул вацасда цӀар кӀочон тана дида, гьаниги бачӀун букӀана гъов. ЦӀар щиб? Къурбан дибир. Жинда тӀаса лъугьайила гьарила, жамагӀаталда илан вуго гьав. Цинги гӀемераб заман батӀи-батӀи хӀалтӀиялдаги вукӀанила нахалъ. Жинда лъалареб батилила, лъалеб батилила. Цинги тӀаса лъугьине кӀолареб жо батани, аскӀовги вачӀайила, жамагӀаталда жиндир рахъалдасан тӀаса лъугьин гьарила ун. ТӀаса лъугьа, вац, Аллагьги тӀаса лъугьун ватаги. Нилъ киналгоги цоцазда тӀаса лъугьа, гьеб цохӀо гьесдасан гуреги. Цинги киналгоги кидаго цоцазда тӀаса лъугьине кколел чагӀи руго нилъ. Цинги Аллагь тӀаса лъугьине бокьани, нилъго рукӀине кколцин тӀаса лъугьунелъун. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.